Oro Swapna Debbarmani leadership o bwrwi brigade rok oro tongo, norokno bo belai belai hambai. Hambai yapharo chini entire team of Asarambari ni, TWF, YTF, Tipra Mothani joto adong tei adongjwkrokno, coffee khaninai bwrwirokno ang belai belai hambai ma yapharo. Hambai yapharo chini mo amchaini joto takhuk tei bukhuksong, je borokrok thansa tamono hin mo masing kwchangmao phunugwi rikha. 5000 borok ani Facebook live ono nai tongo, chwng norok chwngno kung chuk rikha, norokno belai belai hambai ma yapharo hai. Tula sikor ya omo, tula sikok se. Chini kwbangma kokthai kwmai thangkha hai se. Bukhuk Murasing, Rumi Murasing no tamungwi ang puila moncho o nahar. Bini rwchapmung kaisa panthoro mwchangwi pungkha Chenchama Khorang. Sara Kulai Champawar ni borok vote rikha Animesh to 10,000 vote lead rikha hai se. Bini bagwi bono belai belai hambai ma yapharo, ang khe bono panthoro mwchangwi pungkha girl se hwno hai se. Bo teibo phainai tini chini singer jogoro phaijak mix khainani chesta khlaikha chwng. Oro Urbosi Tripura tongo, Sriti Jamatia tongo, Sumit Debbarma tongo, Sadhana Reang tongo, kwbangma chini Tiprasa rokni bisingo rwchapna musukna kwrwng takhuk Manikni kok to saite lab kwrwi khai se. Kintu bo tini moncho o bini sobche famous gan rwchapmani Bubagra Bubagra a rwchapmung thaisa bo kintu tini rwchapthok hai se. Abo thansa tubunan bagwi chini laibumao Manikni kok bo swijagwi tongnai o Bubagra Bubagra rwchapmani bisingtwi hai se. Chini kwbangma kokthai kwmajak, bwrwi phang twisa botsor wng thangkha, tula sikok, tula sikor wng thangkha, jadu kolija, chwng agi nana song sama khwnao, thwikha borok onek age. Chini jadu kolija rwchapmani amswk powerful, bwsai thwijakno se jadu kolija bai rwchapmang rwchapmang tewaisa kwthang khlaiwi mai chariwi tuku riwi mai chariwi rwchapmang rwchapmang tewaisa mwthwiwi sogwi rohoro, aswk chini rwchapmungni phan hai se. Aborok kwma bai khai se. Mai khlai nai phuru bo chwng rwchapmung borok rwchapu, jadu kolija rwchapu, waying khilphuru bo rwchapu, joto ektar por ekta chini kwma khai se. Bini bagwi Bubagrani leadership o jokhon thansa wngwi phaikha, chwng kebo Debbarma ya, chwng kebo Reang ya, chini sinimung chwng Tiprasa. A thansani phan bai Tripurani jubok jubotirok salsa buini bwsani slai teibo chwng kwchwng kwplai khai nukjaknai ta wana de hai se. Chwng drugs chawi drain o klai tongnani, uklogo himwi tongnani joraya takhukrok. Ha kwmamano uddar khlai narwknani bagwi, thinangni tongthai sram narwknani bagwi chwng tabuk choba khlaiman jora se. Bini bagwi chwng saka drugs awareness campaign, drugs ta chadi, drugs chayai chwng thinangno se ma wansuknai, chini future no se ma wansuknai. A wansukmani bagwi se tini panda songchawi chwng thansani festival khlaio hai se. Ebong jubokrok norok wananan kwrwi 38 39 bochor bui sason khlaiwi lokho lokho chini charairokno chakri rilangliya. Mo chini kok, mo Bubagrani kok. Thansani phan bai thinango jodi chini sorkar phaikai, amchaini takhuk tei bukhuk chong mwnwinai 40,000 bekarni chakri chwng 1 bosor bai rinai, omo chini bwkhani kok hai se. Tiyar ma tongnai chwng. Choba khoroksa borok bai wngya. Hajar hajar borok chwng choba ma khainai, chwngno thokogo. Youth rok tini oro tongo, Sapir hai borok tongo, Hironmoya hai borok tongo. Norok youth rok ma wansuknai. Boromura no hathai kotor, Gondachora no Gonda twisa bumung pharkaino Tiprasa mwthangjak twi wngya hai se. Tiprasa thangna hwnkhe Tiprasani chanani mai mui nangnai. Tiprasa thangwi tongna hwnkhe Tiprasa business ma khlainai. Chini haphango, chini hayungo, chini hao, chini sason kwrwini bagwi, chini khomota kwrwini bagwi chwng abo khlai manya. Chikonsa, chikonsa ADC ni phan bai chwng tini chini rwchapmung borok, chini mwsamani, musukmani, chini tongmung chamung rokno chwng tei waisa uddar khlai tini norokni bwskango chwng tubui mankha. Thinango jodi chini Greater Tipraland success wngkhai, chini hao chini sason wngnai, chini borok agi rajarokni amal haino chwng musubwi rwchabwi chwng bai chwng bolai laiwi alai laiwi chwng tongwi mannai takhukrok. Kwbang ang kok saliya, joto phainai takhuk tei bukhuksong tabuksa moncho kwlwinai. Ang siya oro onek 1,80,000 ni moncho swnamjakha, truss rijak hai se. Jodi moncho bai thangkhai, ek puisa ang riglak hai se. Mo moncho ma tikinai. Ar takhuk Anthony, mwsamang mwsamang bo oro tini ma lengnai hai se. Er age bono tar hor de hai se. Chini Ananta Babu, tini mwsanan sao, mwsariya bono chamung jaga tlang thangsinai hai se. Joto jara jubok rok, rwchapdi, musukdi, phiyaba dophano ta pokdi. Chini dophani bumung Tipra, chwng Tipra dophan sa ayuk ma lok rinai. Mwswk saina ang ani kok mwthakha, Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung. Belai belai khe hambai, chini tini ni o pandani chief guest tai o amchaini elected MDC, tabuk Deputy CM, bono belai belai khe hambai, omo hai khe koktung kaham kwlang thangmani bagwi.